YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size 39-40 numara uyumlu keçe tabağının üzerine pul babet anlatımı yapacağım. Gerekli malzemelerimiz ip, ben nako pırlanta tercih ettim. Renk kodumuz 6706. Tabii ki patiklik pullarımız var arkadaşlar. Yetecek kadar. Tığ olarak 2 numara 2 milimetre tulip marka tığ. Taban tığlamasında kullanacağım 1 numara 1.90 milimetre tığım var. Başka da bir malzemeye ihtiyacımız yok. Bir de keçe taban. Ben 3 katmanlı kullandım. İçi keçe, ortası eve altı deri olan tabanlarımız var. Ben bu babette diğer anlatımlardan farklı olarak önce şu pullu kısmı yapacağım. Daha sonra taban tığlaması kenarlarının örgüsünü yaparken de o yaptığım pullu kısmı monte edeceğim arkadaşlar. Bunun için öncelikle 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Bir zincir başta kaldı. 9 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu sıra itibariyle arkadaşlar pul yapımına başlayacağım. Şimdi bir zincir çektim. Pulu arkadan alacağım. İlk ilmeğe hemen pulla beraber alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir tane boş sık iğne yapıyorum. Üçüncü ilmeğe yine arkadan bir pul alıyorum. Dördüncü ilmek boş sık iğne. Beşinci ilmek bir pul. Altıncı ilmek boş bir sık iğne. Yedinci ilmeğe bir pul alıyorum. Sekizinci ilmeği boş alıyorum sık iğne olarak ve dokuzuncu ilmeğe de yine bir pul alıyorum arkadaşlar. Toplamda ben 39-40 numarayı uyumlu yaptığım için 5 pulla başladım. Eğer siz daha küçük ayak numarası için yapıyorsanız 7 zincirle başlayıp aynen bu şekilde 4 tane pul eklemelisiniz. Bir zincir çekiyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi artırma yapacağız. İlk deliğe 2 tane sık iğne yapalım. Geri kalanlara birer sık iğne, bir de son ilmeğin üzerine 2 sık iğne yapacağız. Yani toplamda 11 sık iğneye ulaşmış olacağız. Buraya bakın. İlk sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda 11'e ulaştık. Arkaya dönüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlk ilmeğe hemen arkadan pul almaya başlıyorum. Bir pul aldık. Bir boş sık iğne yaptık. Bir pul aldık. Bir boş sık iğne yaptık. Bir pul aldık. Bir boş sık iğne yaptık. Bir pul aldık. Pardon. Bir boş sık iğne yapıyorum. Bir pul alıyorum. Bir boş sık iğne yapıyorum ve son pulumu alıyorum bu sırada. Toplamda 6 tane pulumuz olacak arkadaşlar. Bakın 5 ile başladık. 2 3 4 5 6 tane oldu. Bu sırada yine en baştaki ve en sondakine 2 tane sık iğne batarak artırma yapacağız arkadaşlar. Bir sırada pul alacağız. Bir sırada 2 artırma yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Aynen sık iğneye devam edelim buralarda. Her pullu sırada da bir tane pul artırmış oluyoruz. 5 ile başladık, 6 ile devam ettik. Şimdiki sırada 7 tane pulumuz olacak. Evet. Toplamda 9 başladık. Artırmayla 11'e ulaştık. Şimdi 13 tane sık iğnemiz oldu. Arkaya döndük. Bir zincir çektik. İlk ilmekle beraber bir pul alıyorum.
Bir boş sık iğne yapıyorum. Bir pul alıyorum. Pardon. Hızlı yapayım diye. Evet. Bir boş sık iğne yaptım. Yine bir pul aldım. Bir boş sık iğne yaptım. Bir pul alıyorum. Bir boş sık iğne. Bir pul. 10 tane 13 pardon. Bir dakika, o detayı az sonra vereyim ben size. Bir tane pul alıyoruz. Bir tane boş sık iğne yapıyoruz. Bir pul ve son pulumuzu alıyoruz bu sırada. Arkadaşlar. Şimdi yine bakın bir sıra pullu örüyoruz. Bir sıra sadece sık iğne yapıyoruz. Bu sırada yine ne yapacağız? Bir tane başta, bir tane sonda olmak üzere 2 artırma yapacağız. Bakın aynı yere 2 tane batınca artırma yaptık. Gerisine düz sık iğne yapıyoruz. Sonuncu da yine artırma yapıyoruz. Ne oldu? 5 tane pulla başladık. 6 pul, 7 pul. Burada 8 tane pula ulaşacağız arkadaşlar. Bir zincir çektik. Hemen pul alarak devam ediyoruz. Bir pul aldık. Bir boş. Bir pul. Bir boş. Bir pul. Bir boş. Bir boş. Bir pul. Bir boş. Bir pul. Bir boş ve son pulumu alıyorum bu sırada. Toplamda 6 tane pulumuz olacak arkadaşlar. Bakın 5 ile başladık. 2 3 4 5 6 tane oldu. Bu sırada yine en baştaki ve en sondakine 2 tane sık iğne batarak artırma yapacağız arkadaşlar. Bir sırada pul alacağız. Bir sırada 2 artırma yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Aynen sık iğneye devam edelim buralarda. Her pullu sırada da bir tane pul artırmış oluyoruz. 5 ile başladık. 6 ile devam ettik. Şimdiki sırada 7 tane pulumuz olacak. Evet. Toplamda 9 başladık. Artırmayla 11'e ulaştık. Şimdi 13 tane sık iğnemiz oldu. Arkaya döndük. Bir zincir çektik. İlk ilmekle beraber bir pul alıyorum. Bir boş sık iğne yapıyorum. Bir pul alıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar bakın 5, 6, 7, 8 tane pula ulaştık. Aynen bu ilk sıralarda anlattığım şekilde bir sıra sık iğne yapıp iki başta birer artırma yapın. Bir sırada da bir pul alın, bir boş sık iğne yapın. Bir pul, bir boş sık iğne. Ne zamana kadar? Ta ki 12 tane pul sayısına ulaşıncaya kadar aynen öğrettiğim gibi yapalım arkadaşlar. Toplamda 12 tane pul sayısına ulaştım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplam 12 pula ulaşıncaya kadar kaç sıra ördük? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra ördük. Bundan sonra 4 sıra daha pul öreceğiz. Bir sıra herhangi bir artırma yapmadan sadece sık iğne yapacağız. Bir sıra aynen şu düzen 12 tane pul alacağız. Bir sıra artırma yapmadan sık iğne yapacağız. Bir sıra pul alacağız arkadaşlar. Beraber bir başlayalım. Bakın önceki sıralarda artırma yapıyorduk. Buradan sonra artırma yapmıyoruz. Direkt her ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz ki hiçbir artırma yapmayalım. Toplamda 4 sıra daha 12 tane pul 12'şer tane pul kullanarak öreceğiz. Toplamda 12 sıra pul örmüş olacağız. O şekilde pullu burun kısmını tamamlamış olacağız.
Buradan sonra pullar hep üst üste gelmiş olacak. Burada ikisinin arasına geliyordu ya, bundan sonrası her bir pul bir öncekinin üstüne denk gelecek. Artırma yapmadığımız için. Dediğim şekilde artırma yapmadan 4 sıra daha pulları tamamlayalım arkadaşlar. Sonrasında devamı için birlikte bakarız. Devamını nasıl yapacağımızı anlatırım ben size. Böyle devam ediyoruz. Bir boş bir toplamda 12 sıra ördüm arkadaşlar. 12 tane, daha önce dediğim gibi son 5 sırayı 12 tane pul ile ördüm artırma yapmadan. En son pulu bu tarafa doğru gelmiştim. Bir sıra daha sık iğne yaptım ve en başa geldim. Şimdi bunun etrafını bir sıra sık iğne yapacağız. Her bir sıra sık iğnenin üzerine bir tane denk gelecek şekilde yapacağız. Bakın. Bir tane pullu kısımdan. Bir tane aradan. Bir tane pullu kısımdan. Bir tane bu aradan. Bir tane pullu kısımdan. Bir sıra pullu, bir sıra normal sık iğne yapmıştık ya. Her bir sık iğnenin üstüne bir tane gelecek şekilde bir tane bu aradan, bir tane pullu kısımdan. Bir buradan. Bir pullu kısımdan. Bir buradan. Yani bu pullu kısmın etrafına bir sıra sık iğne yapalım arkadaşlar. En son toplam ulaştığımız sık iğne sayısını da söyleyeceğim. Normalde burası 29, pardon. Burası 25, burası 25, burada sık iğne olacak. 25 tane de burada sık iğne olacak. 50, 9 tane de bu başlangıç yerinde olacak. Toplamda çevresinde, şurası hariç, çevresinde 59 sık iğneye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi her bir sık iğnenin üzerine bir tane yapalım. Bunu patiye güzelce monte etmek için yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yaptık. Bir tane de pulun içerisinden, pulun yanından yani. Bir boşaldığımız yerden, bir pullu kesimden, bir boş ördüğümüz yerden, bir pullu kesimden. Biraz sık örmüşüm, o yüzden zorlanıyorum. Ama size normal sayıları da verdim zaten. Bu sayıya ulaştığınız müddetçe sorun yok arkadaşlar. Evet. Biraz sık ördüğüm için ben zorlanıyorum. Evet. Zaten dediğim gibi bir tane pulun yanından alıyoruz. Bir boş geçtiğimiz sıradan alıyoruz. Evet, başlangıç sık iğnesine geldik. Bir tane onun yanından aldık. Şimdi şuraya 25. sık iğneyi yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan başlangıçtaki 9 tane sık iğnemi yapalım. 2 3. Bu sırada başlangıçtaki bu ipimizi de kaybedebiliriz. 4 5 6 7 8 ve
9. Şimdi üste geçerken bu 9. ilmeğin yan tarafından da başlayarak geçiyoruz arkadaşlar. Bir tane pulun içinden bir tane boş, şöyle arkadan alalım, daha kolay olur. Pulun içinden bir tane boş, buradan daha kolay ilerleyebiliriz. Bu sıradan almak daha kolay oldu sanki. Bir tane boş, bir tane pulun olduğu yerden bir tane boş, bir tane pulun olduğu yerden bir tane boş, sıra sonuna kadar böyle gelip sonrasında ipimizi kırabiliriz. Sıranın başına kadar geldim, ipi kırdım arkadaşlar. Bu çevresi toplamda 59 tane trabzan oldu, sık iğne oldu. Dediğim gibi toplamda 25 buradan, 25 buradan, 9 tane de şu başlangıç yerinden sık iğne yaptık ve burayı tamamladık. Bu ipimizi içinde kaybedelim. Az sonra da taban tığlamasına geçelim. 39-40 numara için taban tığlamasını şimdi anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ipimiz nako pırlanta zaten. Tığlarken her zaman kullandığım tığ 1 numara 1.90 mm. Tığladıktan sonraki üst kısımda 2 numara 2 mm tığımı kullanacağım, tulip markalı. Tabanlığımız Rasim Uyar markalıdır arkadaşlar. Herkes delik sayısını soruyor. Ben normalde saymam ama şöyle bir ilmek belirleyici gibi ilk ilmeğe ilk deliğe ipimi geçireyim. Sonrasında beraberce sayalım kaç delik var benim kullandığım tabanlıkta. Ben daha çok tabanlıktaki deliklerin mesafesine bakarak tığlama yapıyorum arkadaşlar. Siz de az çok kafanızda bir şekillensin. Benim yaptığıma göre siz de el ayarınıza göre yaparsınız. Tekrar diyorum, 39-40 numara Rasim Uyar marka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 tane delik var toplamda arkadaşlar. Ben bu tabanda şu 3 taneyi 4'erli dolgu yapacağım. Bir tane başladık zaten. 1, bu da 2 olsun. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bundan sonra 3 ile devam edeceğiz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şuraya gelinceye kadar arkadaşlar, neresi? Şurası. Birbirine eklik nokta var. Şöyle. Bu ikisine 2 tane dolgu yapacağım. Şu yanlar çok böyle gevşek durmasın diye. 1. Onun dışındaki oraya gelene kadar hep 3 tane ilmek çıkaracağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Buralara 2 tane ilmek dediğim gibi çıkaracağım. 1, 2 ilmek çıkarma amacım da
Söylediğim gibi yanlarda çok pot durmaması, böyle çok gevşek kötü görüntü oluşturmaması. Bundan sonra 3 ile devam ediyorum. Burun ve topuk kısmında neden çok tığlama yapıyoruz? Oraları az yaptığımız zaman tığlamayı biraz daha kalkık oluyor. O yüzden burun ve topuk kısmına daha çok tığlama yapıyoruz. Bundan sonrasında arkadaşlar hep 3 ile devam edeceğiz. Nereye kadar? Şöyle en tepeyi bulun. Ondan sonra 3 tane kalıncaya kadar, şuraya kadar, yani hep 3 tane dolgu yapacağız. Buraya kadar geldim arkadaşlar. 3 tane dolgu yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunlar yine fazla dolgu yapacaklarımız. Şu 3, 6 tanesine 4'er dolgu. Tepedekine de 5 tane dolgu yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3 taneye 4'er dolgu yaptık. Buraya 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 tane tığladık. 5 tığladık. 4 tığladık. Bundan sonrasını 3'er tane tığlıyoruz arkadaşlar. Nereye kadar bunu yapacağız? Söyleyeyim ben size şimdi. Şuraya gelinceye kadar şu ikisine sadece 2 tane tığlama yapacağız. Gerisine 3 3 3 devam edeceğiz. Son 3 tane kalınca da onlara yine 4'er tane tığlama yapacağız. Taban tığlamasının sonuna geldim ben. Sonuncuya da 4 tane ilmek çıkarıyorum. 2, 3, 4. Sonra ilk çıkardığım ilmekle kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum, üste geçeceğim. Şimdi nasıl yaptığımı tekrar edeyim arkadaşlar. Şuradaki 6 taneye 4'er ilmek çıkardım. Arada kalan, şuraya denk gelen, böyle yaklaşık olarak karşılıklı denk gelen 2 tane deliğe 2 tane deliğe 2'şer ilmek çıkardım. Geri kalan hepsine 3'er ilmek 3'er ilmek çıkardım. Bu 2 tane ilmek çıkardığım yerden sonra da yine 3 3 3 devam ettim ta ki tepede 7 tane delik kalıncaya kadar. Bu tepedeki 7 deliğinde 3 6 tanesine 4'er, en zirvedeki en ortadakine, burundakine de 5 tane ilmek çıkardım. Bu şekilde 39-40 numaralı tabanımı tamamladım arkadaşlar. Taban tığlamamız bitti arkadaşlar. Taban tığlamasından sonra bir zincir çekerek üst sıraya geçiyorum. Sonrasında ben ilk sırayı, bakın, şu ilmeklerin arasından alıyorum. Göstereceğim tekrardan. Şöyle ki sık iğne olarak alacağım zaten. Şöyle ilmeklerin arasından. Bakın buradan alıp, evet. Bu şekilde, bakın, normalde böyle yaptığımda daha düzgün oluyor. Şöyle farkı göstereyim ben size. Bakın şu kenarlar daha kalın, daha güzel oluyor. Bu şekilde her babette aynı yöntemi uygulamanızı ben size tavsiye ederim. Zaten videolarımda çoğunlukla böyle yapıyorum. Bu şekilde en başa gelinceye kadar tamamlayalım arkadaşlar. 2 ilmek arasında bir tane sık iğne alacak şekilde, bakın. Anlaşılıyor sanırım. Şöyle
Bakın şuradan şöyle. Evet. Buradan tığımızı geçiriyoruz. Yan taraftan çıkarıp, pardon, böyle ip takıldı. Böyle sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra başına kadar devam edelim. Sonrasında ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir zincirde üste çıktım. Herhangi bir artırma veya eksiltme yapmadan toplamda bakın 1, 2, 3, 4 sıra sık iğne yapalım. 5 sırayı da şöyle bir yarıya kadar falan gelelim. Sonrasında bu yaptığımız parçayı ekleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Herhangi bir artırma veya eksiltme yapmadan 4 sıra full örüyoruz. 5. sırada da şu yaklaşık burunda, böyle buruna yakın bir noktada sayılarını vereceğim size. Oraya kadar sık iğne yapalım. Sık iğnemiz biliyorsunuz zaten. Bir zincirli üste çıktım. Bu şekilde 4 sıra daha sık iğne yapalım. Bir sıra zaten yapmıştık. 4 sıra sık iğneden sonra 5. sıramızda ayrı yaptığımız parçayı kaydırma tekniğiyle güzelce yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde daha pratik oldu benim için. En azından zaten keçeyi tutmak zor. Bir de gidip gelirken o pulları almak, yapmak bana çok zor gelmişti. Bunun kolaylığını siz de göreceksiniz. Şimdi sık iğnemize devam ediyorum arkadaşlar. Siz de 5 sıra 4 sıra sık iğne örün. 5. sırada da göz kararı şuraya kadar falan örün. Sonrasında ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, size dedikten sonra 1 2 3 4 toplamda 4 sıra daha sık iğne ördüm. O ilk taban tığlamasından sonra yaptığımız sırayla birlikte 5 sıra oldu. 6. sırada da yine herhangi bir artırma veya eksiltme yapmadan sık iğne yaptık. Burun kısmına kadar geldik. Burun kısmında şimdi bu pullu kısmı monte edeceğiz arkadaşlar. Pullu kısmı zaten yaptık. Sayılarını tekrardan bir görelim. Ona göre ayıralım ve monte edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Toplamda 59 tane ilmek ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. 59 tek sayı olduğu için bir tanesi tam ortayı bulacağız arkadaşlar. 59, bakalım, burası tam ortamız. Buradan sonra 29 sağdan 29 soldan ayıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bir tane fazla yapmışım ben. 29. Evet. Şimdi dediğim gibi burunda bir taneyi ayırdık. Tam ortayı bulduk. Sonrasında 29 tane burada, 29 tane de diğer tarafta ilmek kalmış olacak. Evet. Buradan pulu ekliyoruz arkadaşlar. Pulu eklerken kaydırma tekniğiyle ekleyeceğiz. Patiğin bize bakan kanadını alacağız. Pulun da şu üstteki kanadını alacağız arkadaşlar. Bakın. Şu kanadı, tek kanat alacağız. Yani her ikisinden de daha muntazam, daha güzel görünsün diye ikisinden de tek kanat alıyoruz. Kaydırma tekniğiyle ilerliyoruz. Patikte bize bakan kanadı aldık. Bakın dışarıdaki kanadı alıyoruz pullu parçada da. Patikte bize bakan kanat, pulda burası. Ve kaydırma tekniğiyle alıyoruz. Bu şekilde patikte bize bakan kanadı aldık. Pul bölümünde dışarıdaki kanadı alıyoruz. İçerideki kanat duruyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde
tüm sık iğnelerin üzerinden geçmiş olacağız arkadaşlar. Her bir sık iğneye bir tane ilmek denk gelecek şekilde pullu bölümden. Bakın, iç kanat, bize bakan kanadı aldık. Puldan da dışarıdaki kanadı alıyoruz. Yani her iki kısımda da, patikteki ve puldaki iç kısımlar birbirine denk geliyor arkadaşlar. Bakın, bu şekilde güzel bir görüntü oluyor. Hem de böyle pul babeti yapmak çok çok daha kolay. Elimizi yormuyor. Evet, devam ediyoruz böyle arkadaşlar. Unutmayın, tek kanat üzerinden alıyoruz. İki kanat alırsanız çok kaba görünür diye düşünüyorum. Ben denemedim o şekilde, böyle daha zarif olacağını düşündüğüm için. Bu şekilde patikten kendinize bakan kanat, pullu parçadan da dışa bakan kanat, pullara bakan kanadı alın. İç taraf kalsın. Ve kaydırma yapın. Sık iğne değil, kaydırma arkadaşlar. Sık iğne ile de birleştirebilirsiniz ama o zaman biraz daha belirgin, kalın bir çizgi olur. Hani çok çok kötü bir görüntü olmaz ama çok şık bir görüntü de olmaz. Bu şekilde pulu tamamını monte edene kadar devam edelim arkadaşlar. Sonrasında da yine sık iğne ile patiğimizin topuğuna kadar devam edelim. Evet, pul bölümünün sonuna geldim arkadaşlar. Sonuncu ilmeği de alayım kaydırma tekniğiyle. Evet, bu şekilde bakın, kolayca ekledik pul kısmını. Şimdi devamında herhangi bir artırma yapmadan sıradaki ilmekten itibaren sık iğne yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Topuğa kadar sık iğne yapalım. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi bu ilmeği şöyle bir açayım. İpi bir daha kırıp tekrar bağlama olayı olmasın. Şu şekilde bobeti içinden geçirdim. İlmeğimiz de burada. Evet. Evet, bu ilmeği buradan bıraktım. Şimdi bu ipimizi şuraya alalım arkadaşlar. Buradaki bakın, ilk ilmeği almayalım. Önce başlangıcı şu aradaki bağlantı yeriyle yapalım. Tığımızı buradan geçirelim. İpimizi buradan alalım. Evet. Ve şimdi bobetin buradan buraya, buradan buraya böyle sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakalım, kaydırmadan sonraki ilk sık iğnemiz. Evet, şurası. Şimdi buradan sık iğne yaparak bobetin buraya kadar geleceğiz. Sadece topuk kısmında bir yükseltme yapacağız. Orayı göstereceğim size. Arkadaşlar, ipi arkada bakın şey yaptık. Biraz genişlettik ilmeği. Patiği içinden geçirdik. İpi burada sabitledik. Sonra ipimizi buraya aldık, burun kısmına. Şimdi kenarına sık iğne yapıyoruz.
Şimdi topuğa doğru gelirken arkadaşlar topuktaki tam orta noktayı bulalım arkadaşlar. Benim için orta nokta bakayım. Benim için orta nokta şurası. Yani bu orta noktanın 8 sağ tarafından 8 tane de sol tarafından ilmeği ayıracağım. Onları trabzan yapacağım. Buydu benimkisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane daha sık iğne yapmam gerekiyor. Sonrasında toplamda 8 sağda 8 solda kalacak şekilde 16 tane trabzan yapacağım. Çünkü topuk kısmımızın biraz yüksek olması gerekiyor. Bu yanlar sık iğne olduğu için topuk kısmı sık iğne ile devam ederse çok alçak olur. O yüzden topuk kısmını sık iğne ile değil de trabzanla devam ettirelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Evet, toplam 16 tane trabzan yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Geri kalanı yine şuraya kadar, yani şu pullu kısma kadar sık iğne yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Pullu bölüme kadar geldim arkadaşlar. Sık iğne yaparak sonuncu sık iğnemi de yapayım. Sonra şuradan, pardon, sağlam olsun burası. Evet, buradan bağladık. Şimdi pullu kısımdaki bu ilk sık iğneden şu ilmeğimi çıkarayım. Bu şekilde buradan tığımızı geçirdim. Burası daha düzgün olsun diye arkadaşlar ilmeği bu şekilde alıyorum ve geri dönüyorum. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Burayı tekrar göstereyim isterseniz. Şimdi son sık iğnemizi yaptık. Sonra şu başlangıç yerine geldik. Buraya kaydırma tekniğiyle ilmeğimizi monte ettik. Pardon, ilmek ip kırıldı, şey oldu, ayrıldı. Şöyle bakın, kaydırma tekniğiyle. Sonra bu ilmeği bırakalım. Şuradaki pullu kısımdaki ilk sık iğnenin içinden o ilmeği geçirelim ve geriye dönelim. Sık iğne yapımına devam edelim. Bu sefer arkadaşlar full sık iğne yapacağız. Şu topuktaki kısmın üzerine de sık iğne yapacağız. Buradan giderken trabzan, geri dönerken sık iğne olarak devam edeceğiz. Şuraya gelinceye kadar arkadaşlar yine aynı sık iğne yaparak devam edelim örmeye. Konuşamadım. Bu arada bakmayın, pulların böyle göründüğünü. Şöyle ördükçe şu, bakın, şu gidip geldikçe pulların biraz daha buraya doğru geleceğiz. Çok daha düzgün görünecek inşallah. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sık iğne yaparak, tamamını sık iğne yaparak buraya kadar gelelim. Sonra dönüşü ben size yine kadar geldim arkadaşlar. Şimdi ilk sık iğnenin içerisinden kaydırma tekniğiyle aldım. Bakın tekrar göstereyim. Şurası, buradan kaydırma tekniğiyle ipimizi alıyorum.
ilmeğimizi böyle bıraktım. Geriye döndüm. İkinci ilmeğin içerisinden tığımız şöyle tutayım bir dakika. İkinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir üst sıraya geçmiş oldum yani. Şimdi sık iğne yapmaya devam edebiliriz arkadaşlar. İpi de arkaya verdim. Kötü bir görüntü olmasın diye böyle. Bu şekilde. Yine sık iğne yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Topuk kısmına geldiğimizde göstereyim. Topuk kısmında ne dedik? Yükseltme yapacağız dedik. İlkinde 8-8 ayırıp 16 tane trabzan yapmıştık. Şimdi 18'e çıkaracağız trabzan sayısını. Dolayısıyla bir öncekinden başlayacağız trabzana. Burada da bir sonrakine trabzan yapacağız. Toplamda 18 tane trabzan sayısına ulaşmış olacağız arkadaşlar. Sık iğne ile devam ettim arkadaşlar. Az önce size dediğim gibi topukta trabzanlara başladığımız yerin bir önceki ilmeğinden başlayarak trabzan yapmaya başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Son 2 trabzanım kaldı burada. 16, 17 ve evet, bir öncekinde burada bitirmiştik. Şimdi bir sonrakinde bitireceğiz. 18. trabzanı da yaptık. Bundan sonrasını yine sık iğne yaparak pul kısmına doğru ilerleyelim arkadaşlar. Sık iğne yapıyoruz ve herhangi bir artırma eksiltme yapmıyoruz. Sıra sonuna yine geldim arkadaşlar. Son sık iğnemi de yapayım. Nasıl birleştiriyorduk? Bakın sıradaki ilmeğe tığımı geçirdim. Kaydırma tekniğiyle sabitledim. İlmeğimi çıkardım. Hemen bir sonraki pulun üzerindeki sık iğneye tığımı geçiriyorum. Oradan ilmeğimi alıyorum. Geriye dönüyorum ve sık iğne yaparak tüm sırayı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar, topukta dahil olmak üzere sıra sonuna kadar tamamen sık iğne ile ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım bu bağlantı yerleri anlaşılır olmuştur. Oldukça yavaş yapmaya çalışıyorum. Evet, sıra sonuna kadar sık iğne ile devam edelim. Sıra sonunda tekrardan birleştirme yerini bir kez daha yavaş çekimde gösteririm arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine son 2 sık iğnem kaldı. Onları da yapayım. Yine bakın son sık iğnemizi yaptıktan sonra sıradaki ilmekten geçirdik tığımızı. Sonra şu şekilde geriye dönüyorum. Bu ilmeğimizi bırakıyorum. Bir sonraki sık iğneden ilmeğimizi alıyorum. Tekrar göstereyim. Son sık iğnemizi yaptık. İlmeğimizi bakın sıradaki neresi? Burası. Buradan kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Ardından bu ilmeği bırakıyoruz. Sıradakinden sıradaki burası. Bu ilmeği alıyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan direkt içinden geçiriyoruz. Evet. Sonrasında normal sık iğne yapmaya devam edelim arkadaşlar. Biraz sıkı alayım bunu. Evet. Bu sırada da yine topuğa kadar sık iğne yapalım arkadaşlar. Topuğa geldiğimizde ise ilk sırada 16 trabzan yapmıştık. İkinci yükseltmede 18 trabzan yaptık. Bu yükseltmede ise toplamda 20 trabzana ulaşacağız. Yani yine bir öncekinden ve bir sonrakinden olmak üzere birer tane fazla trabzan alarak 20 trabzana ulaşmış olacağız. Ondan sonrası yine sık iğne ile sıra sonuna kadar ilerleyin arkadaşlar.
Yine bir sıra sonuna geldik arkadaşlar. Son sık iğnemi de yapayım böyle. Zaten bu son bağlantımız olacak. Evet, sıradaki bakın, sıradaki burası, buradan böyle kaydırma yapıyoruz. Sonra ilmeği çıkarıyoruz. Hemen oradan tığımızı geçirip ilmeğimizi sıkı bir şekilde alıyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar sık iğnelerin üzerine sık iğne, trabzanların üzerine trabzan olarak yapacağız. 20 yani şu topuk kısmında bakın toplamda 20 trabzan vardı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Buradaki trabzan, sık iğneleri sık iğne, 20 trabzan olarak yapıyoruz. Buraya kadar geliyoruz ve sonrasında kenarının ters sık iğnesini yapacağız arkadaşlar. Yine sıra sonuna geldim arkadaşlar. Kaydırmayı beraber yapalım dedim böyle, o yüzden yapmadım. Evet, bakayım, son sık iğneyi de yaptım. Bakın, pulun üzerindeki sıradaki ilmek burası. O ilmekten tığımızı geçiriyorum. İpimizi herhangi bir eylem yapmadan doğrudan ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu kadar. Babetimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kenarının ters sık iğnesini yapacağız. Akabinde de bir sıra yine kaydırma yapacağız sıkı olsun diye. Şimdi bir zincir çekeyim arkadaşlar, öyle başlayalım. Şimdi ters sık iğne olduğu için bakın böyle tığımızın önüne herhangi ip almadık. Sıradaki ilmeğin içinden tığ geçirip ipi alıyoruz. Herhangi tığın önüne ip almıyoruz. Sıradaki ilmekten tığımızı geçiriyoruz. Arkadaki ipi alıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. İpimi aldım. Tek seferde çektim. Bakın, normalde bu tarafa doğru gidiyoruz ya sık iğne yaparken. Ters sık iğne de sağ tarafa doğru ilerliyoruz. Tığımın önüne ip almadım. Sıradaki ilmekten tığımı geçiriyorum. İpi aldım. Tek seferde çektim. Ben nedense biraz geç öğrenmiştim. Yani ilk başlarda yapamamıştım. O yüzden size zor gelebilir. Tığımızın önüne herhangi bir ip almıyoruz. Sıradaki ilmekten tığımızı geçiriyoruz. İpi arkadan hemen alıp geliyoruz. Ve tek seferde çekiyoruz. Tığımızın önüne ip almıyoruz. Sıradaki ilmekten. Sırada arkadaşlar herhangi bir ilmek atlamadan tüm patiğimizin kenarına aynı işlemi yapalım. Sonrasında bir sırada kaydırma yaparak pul babetimizi tamamlayacağız. Evet. Burayı tamamladık. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Elinize alışınca gayet kolay oluyor arkadaşlar. Bakın, tığımızın önüne ip almadan hemen bir sonraki ilmekten tığ geçirip ipi alıyoruz. Bu şekilde başlangıç yerine kadar yapalım arkadaşlar. Şöyle düzeltelim elimizle de babetimizi, bakın. Gayet güzel görünüyor. Bu şekilde aynı işlemi ta ki şuraya gelinceye kadar yapalım, evet arkadaşlar. Buradan ters sık iğneye başlamıştık. Patiğimizin etrafını tamamen ters sık iğne yaptık. Buraya kadar geldik. Sonuncu da bakın ters sık iğne yapar gibi ip, biraz sıkı tutayım burayı. Ters sık iğneyi sonuncu da yapmayacağım. Direkt böyle alacağım ipi, ilmeğin içinden geçireceğim. Evet. Bu sonuncuydu. Şimdi kaydırma tekniği yapacağım. Her bir ilmeğe bir tane olacak şekilde. Kaydırma neydi arkadaşlar? Bakın, tığımızın önüne ip almıyorum. İpimiz arkada. Bu şekilde ipi alıp hemen ilmeğin içinden geçiriyorum.
sıradaki ilmekten hemen ipi geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Burun kısmını böyle yapmayacağım arkadaşlar. Burun kısmında kaydırma tekniğini uygulamayacağım. Sadece etrafında. Bakın arkadaşlar, böyle sıradaki ilmeğin içinden tığımızı geçirdim. İpimizi aldım. Hemen ilmeğin içinden geçiriyorum bir işlem yapmadan. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Bu şekilde, evet. Tığımızı sıradaki ilmekten geçiriyorum. İpimizi alıyorum ve geçiriyorum buradan. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Sonra ipimizi kıracağız. Buraya kadar yapıp kaydırmamızı kıracağız. Sonuna geldik arkadaşlar. Son bir kaydırma daha yapıyorum. Ve en sonuncu kaydırma için ipimiz arkada içeride kalsın diye ilmeği çıkardım. Tığı buraya geçirdim. İpimizi içeri çekiyorum. Dediğim gibi burun kısmına ben kaydırma yapmayı düşünmüyorum. O yüzden burada şimdi bir zincir çektim ve ipimizi kırarak babetimi tamamladım arkadaşlar. İpimizi içeri çekeriz daha sonra. Burası sorun değil. Bu şekilde pul babetimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın. Burası topuk yükseltmesi. Size eğer bu yükseltme kısmı, yani hani şöyle şu şekilde boy kısmı eğer kısa gelirse, bana normal geldi ama şayet size kısa gelirse isterseniz bir sıra daha örebilirsiniz arkadaşlar. O zaman burası biraz daha şöyle biraz daha daralır. Bana bu şekilde yeterli geldi. Zaten son sıradaki kaydırmayla birlikte tam oldu. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum.